neng maracara mahami sa tokin bona niya suuton. Jadi hamu baru nami hulek kami enong tuamda. Hulek kami enong pertiket tuamu. Jadi asa marula na ringgan. Marmula doho akaparhorasan. Dihami poparan ni upui borsa jungjungan. Bama godang mula-mula doho godang cobai. Terpado muma sejur pertikian. Asa tabuan may anak ko to tutuhatay asa tuhatay mga ramoti na sida doho mamasum-masum na sida dia kahagabioni asa tumbarliya dia panggabian do parhorasan dihita sa du na songon na matua madu na jumonok dihita sa du na popara ni borsa jungjungan jadi mga liat mahita laos tapapete acarai laos disima molo anong perbuoy ni tangata nalaho marmeme anak koton ditaban ni hata ni tuhata di mata pasahat una pola magajak ke waktu mardia ma jadi hamu na malo nami Gabe. asa mardia tami bay makodang nahubar tusi sekalian mahita marmeme ya Aloha adeng keluarga Nabarulo Jalo idan yang tibeza Atau tokong Nabarulo adeng meja Bupar adehami Saat maju si barengna dalam jalan masih panganon jadi
Batu Meja melapor dalam menjalo si Panganon. Jadi, nunggah disok kami tutu. Aka keluarga si Solohot Narosian luat nasing. Kami Melapor Batu Meja jalo hamu masih Panganon. Jadi, tu songod dia. Bolo aka persubang pe adong tempatnya. Aka tulang, madapotok kamuna. Unang masih benom bere ke kamuna, aka tulang. Alai di haroronami halas tok kamuna. Besok ini meja saat nyata siak kami perbeda muna dok baru muna bere baru. Ya, late. Jadi abang pergosi. Kalau kami madapotok katulang kami, baik kamu jo no hopar tu si. Makalason, ima di Partikian, di Yobason, ima di Nong Ujak, ripe di anak do parumain, na tulang muna poso, do tulang muna poso, dia ka namareda. Widahami do selas ni rohamu, marsoba hamu tutuhatai, las ima di haroromu marsoba nang tuhami hula-hulamu.
Di si jamau ni tanga totong do di patu pahamu. Molo petuk susah dia tutu songon edok munai. Martangnya kami tutu hatai. Di leho makka parsarian na tamatu hamu tu akatik kining mangiut. Asang kewi balgamu seharoromu. Lao madaputok kami. Lao dia katik kinau nanegro. Dohonon nami ma. Dihamuna saluh naka boru nami. Hora semahamu na pasahaton. Hora semahami akka hula-hula muna. So di dohonon nami. Lao nami. Ala nung nabe si pul acara nami. Hami bonani asuhuton. Keluarga besar borsa jungjungan nang boru nami saluhut. Atong paedamang ma. Si tio-tio pada unau tu asahatan. Bamba godang nanah partusi. Horas maida, cara betul, horas, horas, horas. Nami tepu bolon. Sudero bongan nasia kota cane. Roma mo karaja nami. Lau semangihu maknongan hula-hula nami saluhut. Ima lupang gaul menalu sudeba do pangolian nami. Kau partisipan naman na eh. Laisioka. Iya. Oh, semangat lang. Oh, semangat lang.
tulang.